Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni tashìlv́m Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 19 ciq kèní 23 ciq høq rølv́m íe. Wekvt Yohaní koqcv́n vní pè goqwa nà nø vkàngpè yv́ng svng dvzá rò sórí dìlv́m dv́nshì pè nø nà èí ma, mø̀íni nøngmaqí dvgá tiq pè svng caì ni ma wa røt dvzá ròe. Wepèní Yesu yv́ng tuq ráì kvt tìløp Yohaní ngàní lvngà nà yv́ng svng dèzv́rshì nø dìlv́m vdv́nshaq pè nø nà èí ma, mø̀íni nøngmaqí dvgá tiq pè svng caì ni ma wa røt dèzv́rshìe a lòe. Wervtø̀ taq vnā zø̀nglì angpv̀npv̀n ní zā vsvng nvng cáng mvgv́m dvchøp vsvng mvme kaq Yesuí dvbā nòe. Nemà mvme gǿ svng gø angí yv̀ngshì dvzá ròe. Wervtnø angí angní lvngà svng vtá nò nø nàtv́ngv́mshì nø nàníí èyv̀ng bǿshà we nvng ètá bǿshà we nemàn rìí vrá yv́ng lú nò nø hízerìí nø vrá dí lú nò we mv̀nggv́ng rì dvshǿl lú nò we nà mvtá rìí vrá tá lú nò we shì vsvng rì dvzu nò we nvng mvshv́mhoq dvshàrì svng gø dvbùshv̀ngkà dvsha ngò we tá lú nòe wa Yohan svng dètáshò. Ngà rvtnø nøt vtøp we màrgǿ mv̀ng nø ìshøt ègv̀n lúne a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngsvròng lelúnnøng.